Ko zong tuni donga ka tel zawh loh ahi uh a. A nervous hia, ahih kei leh nervous hia bel thei keng inah tua pen tun i dong dinga. Delhi ah airport ah na va ngak inah khual i dong masa dinga, na va ngak inah na muh masak pen inah na wow hia, ahih kei leh ci maw bang. Ka lungkia si na ci hia. Ahih kei leh banga na reaction. Sanggampa tungah lungdam ci ni na, Kaumang tungah. Kimpui teng lengkhiat pan kei ihmu nawn lo inah sanggampa zong ihmu lo. Kiho zong hi lo, tu velval mawk amah zong ka kiang a lumin tu velval pong mawk, zan kha ka phone khoih den pong mawk. Kei ihmut thei lo, amah zong na ihmut thei lo pong mawk maw. Inah, Umang tawh zingsang inah Kimboihte la dinga pai inah. Amah video call a nisim, nisim ka nu kiangah nai 3 pan nai 6 tan Kimboihte ka kiho hun nong suk buai lo ding uh, kumpi pang pai le zong ka room kong nong kiu lo ding uh ka ci. Nisim inah Kimboih tawh video call a kiho gige hi napi. Pa Baute mu masa inah Kimboih ka muh ciang, ka um mawh sang sang sa zaw. Ka um mawh sang sang sa zaw in, ka um mawh sang gol sa zaw inah. A mask hi ta na tuam in a mel a full a bel mu lo ai hang. Zuthawl kipiak zawh la kum khat cing ta la kingai mahmah ta kai ciang ua. Kidek zo lo hinte, Pasian nasem sem lo ci om nawn lo. Minute bangzah hiam kikawi te ta hi viung. Tua dan hin in, ka muh cil pan hoih sa, in hoih ka saksa.